Good evening, guys. Kadokave aphanta pini abangke jo pu background theklongpo, lapu konatsi do ma pulote, paghor si do, an han kechotun pensi pini abangke a-vlogs kepangchenglo jo. Lasi kopi pi aphansi chotunji ma non abangke, non kecheng pen mo kechot an nanglangdunbom mo de, guys, kadokave ta. Jo, an chodang kloklo, lapu abangke an kangther si chotun neke, lasi alang ba do-olo. Arlungso isi chojok chomsi heni nuvet aphan mati, an kangther si kechocho non lom ke. Anparke non abangke pini Friday market do mati, rong adung he. Pipi aphansi kevan ma pulote nele dun kali he. Jo, han avepin mati non lom ke hanjang loklo, hanjang ning dokpik ta pini abangke tuntelo, pedap ketun han dolang. Hanjang pini pengni pare asap saplo. Lapu abangke jo, labangke bandha kobi, bandha kobi le adha kg tang ho kevan. Anparke alu kimi ta ho jo. First po jo, alu kimi kechoji. Pining he, pining ke. Pini si first tang alu kimi. Lata adha kg tang ho. Anparke lapu ke, lake mula, mula ta sap-olo jo. Asap sap thakrailo, anparke phulkobi, phulkobi ta pini adha kg lo tang ho kevan jo. Yo, lahai helo yo ahan abangke. Non ketunji abangke, kopi tong ketunji ne hon. Lang nang lang. Anparke ok ta van he, paklang pade ne. Me kethe so kali jo o, kong er kroikre thone abangke dam nang o. Abangke ok, lapu abangke broiler akeng tang ho jo. Labang lang ok ro ok. Man tunpo de, paklangpo. Pini ke kopi aphansi tunji ma pulote ro a-ok, phulkobi, alu si ketunji. Anparke lapu abangke broiler akeng ketun loklo jo. Alang pa-onghoilo mane pamen sopneng mati. Si labangke dali pen broiler akeng si ketun, mane dali a-gravy asap ani nok dopo pu aphan he. Lasilo dali kechokdunlo. Comment along nangpachini un tha de guys, lang a-ok pen phulkobi alu son mix vegetable kejokdun mane nangtum chotun longlo ma, comment along nangpachini un tha de guys, kadokave ta. Jo mosola abang yo jok phaklo avelo yo. Khali yo. Alang pathe phok nangpo jo. Keng detlo ladak ke. Good morning. Tove abangke alomso mane a-vlogs abangke pa-complete un-edetlo, an han ketun abangke kechon ta nangpaklang longledetlo, han ketun ta ethang abang paklang longledetlo, lasi non puthot pini adap si a-vlogs abangke non kepangcheng thulo jo. Lapu abangke jo, chokche lahai abangke cham sinsan mane ingsam klak eti mati, lasi pu arni along te dun lap chotlo. Anparke hopu halahai abangke chok laplo he, ne choi lahai kachechoklo yo. Puhui abang lahai he. Arni sopik an mati jo. Sining ekdom clear dak ama he. Arni so dangse. Non abangke kong er me kejang ko ne abangke pini po. An han nangchetun dunpo. Anparke hajira inut banghini do sa dang oneng. Jo mir-ang he, la peng karklikli mir-ang lo jo, mepik papu japlo. Lasi video abangke pini abangke an han ketun lahai abangke nangpaklangklelo. Ladak ansi mane pajut kokpo pu jatlo, mo next a-video si semar thupo. Labangke tove abangke pabeng hoi amat he, lasi pini si puthot kechepajut thulo jo non adap si. Jongsi asap ovet a-vlogs pusitame langmesen pulote like, comment, subscribe abang etengne ikri non kaiketa. To tangte mo next a-video mesen mesen kevanji ansi bor-ipo. To tangte mo next video along le chetong thunang kadokave ta de ho.